Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис боху: من أفضل الأعمال وأيسرها الذكر، خاصة ليلة رمضان. ТӀаккха уггара еза Ӏамалшах уггар атта Ӏамал иза Дела хьахор ду, къаьсттина мархий баттан буьйсанна, لسهولته, тӀаккха и атта а ду иза хьахдан, Дела хьахо. ولو وافق ليلة القدر لرجي له المضاعفة، тӀаккха عشرات آلاف مرات. Нагахь санна и Дела хьахор цунна нислохь, Лайлатул-Къадр буьйсанца сатуьйсийла ю иза 10 000 совнах цунна и доккхур хилар. Цо и Дела хьахоран ял. وأفضل الذكر كلمة التوحيد. Уггар деза долу зикра иза тавхьидан дош ду. وأفضل صيغها, тӀаккха цу тавхьидан деш уггар гӀолехь долу алар иза ду: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, аьлла. وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم, Бухари, Муслим чохь деана, أن من قالها 100 مرة, тӀаккха 100-за и аьлларг, 100 раз аьлларг, كن له عدل عشر رقاب. Или عشر رقاب. Цунна иза 10 лай хьалхавитича санна ял хир ю аьлла. Ахь 100 раз аьлча, 10 лай хьалхавитича санна ял хир ю аьлла. ولو قالها العبد كل ليلة في العشر الأواخر من رمضان, тӀаьххьара 10 буьйсанна, тӀаьххьара 10 буьйсанна Рамадан беттан цо аьлча иза, 100 раз аьлча, тӀаьххьара 10 буьйсанна. فوافق ليلة القدر. ТӀаккха Лайлатул-Къадр буьйсанна алар нисделира цунна иза. وحملنا فضل ليلة القدر على التضعيف. ТӀаккха цу Лайлатул-Къадрехь хуьлуш долу дозалла, и Ӏамал са ялар вай дуьстичи, لكأنما أعتق أكثر من 300 ألف رقبة. Цо и тера ву хьуна 300 тысяч лай хьалхавитича санна, оццул ял ю хьуна. والرقبة واحدة تعتق من النار. Ахь цхьа лай хьалхавитича, Делан дуьхьа ахь цхьа лай хьалхавитича, хьо жоьжахатех Дала хьалхавоккхуш ву. كما في الصحيحين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бухари, Муслим чохь ма-дарра, пайхамар аьлла: من أعتق رقبة مسلمة, тӀаккха бусулба лай хьалхавитинарг, أعتق الله بكل عضو منه عضوا من النار. Дала цо хьалхавитина волу лайга хьаьжжина, хӀора цуьнан меженах эцу хьалхавитина волчунна, и лай маьрша ваьккхина волчу стеган меже хьалхайоккхур ю жоьжахатин цӀарах. فضل عجيب, тӀаккха ма чӀогӀа тамашийна дозалла долуш хӀума ду-кх иза. وغفلة الناس عن مثل هذا العمل في هذه الليالي أعجب. ТӀаккха нах оцу еза йолчу Ӏамал-Ӏибадатах нах дӀахьовзарра, гӀопал хиларра, иза тӀех кхин а чӀогӀа тамашийна хӀума ду хьуна боху. ТӀаккха вай ойла йичи, и 100-за ахь: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьлчи, ахь 100 раз аьлчи, 10 лай хьалхавитича санна хуьлуш ду иза кхидолу деношкахь. Амма Лайлатул-Къадр буьйсанна хьан алар нислахь иза, вай иза кхин а цунна Ӏамал сов яккхар, Лайлатул-Къадр буьйсанна Ӏамал сов йоккхуш ю-кх, вайна ма-хаъара, тӀаккха 1000 баттал Ӏамал йинчул а, тӀаккха деза дуй хаьа вайна иза. ТӀаккха вай и дуьстичи, 300 тысяч лай хьалхавитича санна хуьлу хьуна боху цо. ТӀаккха и цхьа лай хьалхавитарра, хьо жоьжахатех хьалхавоккхуш ву ахь цхьа лай хьалхавитича. ТӀаккха мел йоккха ял йолуш хӀума ду иза боху цо.